Üle 100 riigi hakkasid Iraani diplomaatiliselt isoleerima, kõige tundlikumal hetkel kriisis, mis puudutab meresõiduvabadust. Hormuzi väinas sellel kolmapäeval 2026 aasta 13 mail. Teherani vastu ei räägi ainult Ameerika laev, Briti hävitaja või Prantsuse lennukikandja, mis liiguvad selles piirkonnas. Surve suurust muudab see, et 112 riiki toetavad Bahreini algatatud resolutsiooni ÜRO Julgeolekunõukogus. Iraan soovis käsitleda Hormuzi kui piirkondlikku küsimust, kuid nüüd on Hormuzis saanud ülemaailmne survepunkt. Ma räägin sulle sellest kõigest kohe, aga nüüd tahad sa kindlasti kanalile tellijaks hakata, et olla hästi informeeritud. Reaalajas teave parima ajakirjandusliku kvaliteediga, mida usaldusväärsuse standardis nähtud. Milson Alvese. Kui kriis jõuab selleni, et 112 riiki toetavad sama nõudmist, kaotab Teheran võimaluse levitada narratiivi, et ta lihtsalt vastupanu osutab. Surve ei tundu enam olevat vaid Trumpi ja Iraani režiimi vaheline vaidlus. Ja sellest saab palju laiem rinne, kus valitsused on mures nafta, gaasi, meretranspordi, laevade kindlustuse, toidu, inflatsiooni ja energia pärast. Bahrein tõi resolutsiooni lauale, sest Pärsia lahe naabrid on otseselt rünnakute ja ebastabiilsuse ohus. Kuid rahvusvaheline toetus näitab, et hirm on levinud Pärsia lahest kogu maailma. Piiramine algab diplomaatia kaudu, kuid ulatub merre. Trumpi valitsus oli juba otsimas rahvusvahelist koalitsiooni, et taastada Hormuzi väinas meresõiduvabadus. Reutersi nähtud diplomaatiline dokument näitas, et välisminister Marco Rubio kiitis heaks Maritime Freedom Construct'i loomise, mis on välisministeeriumi ja Pentagoni ühine algatus teiste riikide kaasamiseks operatsiooni. See näitab, et Hormuzi küsimuses ei soovi Washington tegutseda üksi ja alles hiljem selgitada. Trump soovib muuta Iraani kriisi rahvusvaheliseks missiooniks, jättes Teherani isoleerituks. Lihtsa nõudmise korral peab kaubalaev läbi pääsema. Euroopa liitus selle survega, sest kriis hakkas mõjutama nende enda huve. Ühendkuningriik teatas droonide, Typhoon hävitajate ja sõjalaeva HMS Dragon saatmisest mitmerahvuselisele missioonile Hormuzi väinas. Otsust esitleti kui kaitseoperatsiooni, mille eesmärk on kaitsta kaubalaevu ja vähendada sõja mõju elanikkonnale. Kuid tegelikkuses on Briti kohalolekul suurem kaal. London annab mõista, et ei kavatse pealt vaadata, kuidas Iraan ähvardades kontrollib ülemaailmse kaubanduse tempot. Kui püütakse marsruuti taas avada, ilmub samale teele ka Prantsusmaa, tugevdades mereväe koostööd ja andes Euroopa kaalu piiramisrõngale. Lennukikandjat Charles de Gaulle'i mainiti piirkonda liikumise kontekstis. Samal ajal kui Ühendkuningriik ja Prantsusmaa peavad kaitseministritega läbirääkimisi, et korraldada meresõidule suunatud vastus, uudistes, mis levivad. See samm lisandub Briti vägede saatmisele, ameeriklaste jõudude ümberpaigutamisele, teadetele allveelaevast, mis läbib Gibraltari ning jõudude ettevalmistamisele laevade saatmiseks. Kitsuses on tulemus lihtne mõista. Iraan vaatab merele ja ei näe enam ainult Washingtoni, vaid näeb Euroopat, Pärsia lahte ja 10 riike, kes kõik survestavad ühiselt. Kõige ohtlikum punkt Iraani jaoks on see, et isegi Hiina on hakanud käsitlema Hormuzi kui ülemaailmset probleemi. Peking võiks olla Iraani jaoks kõige mugavam poliitiline kilp, sest ostab energiat, konkureerib Washingtoniga ja kritiseerib sageli Ameerika Ühendriikide tegevust. Aga kriis on muutnud oma vormi. Hiina naftatanker suutis lahkuda Hormuzi väinast pärast seda, kui oli üle 2 kuu Pärsia lahes kinni olnud, keset Ameerika Ühendriikide ja Iraani vahelist sõda. Laev vedas 2 miljonit barrelit Iraagi naftat. Ja Reuters teatas, et see oli 3. teadaolev Hiina naftatankerite läbipääs väinast alates sõja algusest. Siin saab Trump endale eelise. Ta võib vaadata Pekingi poole ja öelda, et ta ei palu poliitilist teene Teherani vastu. Ta nõuab kõigilt põhireeglit. Marsruut peab toimima. Kui Hiina laevad jäävad kinni, kui kaubad peavad nädalaid ootama, kui kindlustusfirmad tõstavad kulusid, kui naftatankerid liiguvad ainult mitteametliku loaga, siis ei tundu Iraan enam kasuliku liitlasena, vaid pigem kahjuallikana. Hiina ei pea saama Trumpi partneriks. Teherani nõrgestamiseks piisab, kui Hormuzi käsitletakse majandusliku probleemina, mitte Iraani poliitilise sümbolina.
Iraan püüdis laiendada oma järelevalvet väina üle ja sõlmida naabritega nagu Iraak ja Pakistan kokkuleppeid nafta ja gaasi transpordi korraldamiseks. Aga see tee pöördus samuti Teherani vastu. Mida rohkem režiim püüab määrata, kes läbib väina, millal ja millistel tingimustel, seda rohkem riike sekkub arutellu, öeldes, et ülemaailmne marsruut ei saa sõltuda Iraani loast. See suurendab rahvusvahelist survet ja annab jõudu 112 riigi resolutsioonile. Lahvatused ja teated sõjalisest tegevusest Iraanis ja selle ümbruses suurendavad veelgi seda piiramisolukorda. Levitavas materjalis mainitakse plahvatusi olulistes piirkondades nagu Arak ja Shiraz. Lisaks kahtlustatakse droone, õhutõrjetegevust ja sõjalisi lende tundlikel marsruutidel. Iraani režiim ei ole kõigi nende sündmuste kohta selget selgitust andnud ega ole ka avalikult kinnitatud usaldusväärset teavet hukkunute ja vigastatute kohta nendes konkreetsetes juhtumites. See vaikus aitab luua tunde, et Teheranile avaldatakse samal ajal survet mitmest suunast. Territooriumil, merel, diplomatias ja energiatarneteedel on surve olemas ning ka tuumaläbirääkimised on piiramisrõngas. Trump lükkas tagasi Iraani vastuse tuumaprogrammi kohta, eriti seoses 60% rikastatud uraaniga, osa selle materjali kolmandasse riiki üleviimisega ja keeldumisega rajatisi demonteerida. Peamine detail on see, et Iraani ettepanek ei veennud Washingtoni ja kui ettepanek ei veena, meresurve ei ole enam ainult reaktsioon väinale, vaid hakkab toimima läbirääkimiste hoovana. Trump suurendab survet merel, et sundida järeleandmisi läbirääkimistel. Uus tee seisnebki selles sobitumises. Euroopa ei sekkunud sellepärast, et oleks sõja fänn, vaid sellepärast, et Hormuz mõjutab hinda, transporti ja stabiilsust. Ühendkuningriik ei liiguta sõjalaevu ainult selleks, et pildile jääda, vaid tegutseb, sest laevandus on muutunud jõuprooviks. Prantsusmaa ei koordineeri ministreid ainult solidaarsusest Ameerika Ühendriikidega, vaid teeb seda, sest Pariis teab, et pikk kriis Pärsia lahes mõjutab energiat ja kaubandust. Ja need 112 riiki ei ilmu välja diplomaatilise detaili pärast, vaid sellepärast, et Iraan muutis piirkondliku kriisi ülemaailmseks probleemiks. Asjalugu on juba näidanud, et mereteed võivad muuta narratiive, kui need lakkavad olemast kohalik probleem, nagu juhtus 1956 aastal. 56. Suessi kriis tõestas, et strateegiline läbipääs ei kuulu ainult sellele valitsusele, kes sellele kõige lähemal asub. Kui Egiptus kanalit natsionaliseeris, reageerisid Ühendkuningriik, Prantsusmaa ja Iisrael sõjaliselt. Ameerika Ühendriigid ja Nõukogude Liit astusid samuti poliitilisse mängu. Maailm sai teada, et energia ja kaubanduse jaoks kasutatav läbipääs ei piirdu ainult kaardiga. Täna Hormuz. Neil on sama sümboolne tähendus. Kui see tee sulgub, hakkavad liikuma ka valitsused, kes polegi Pärsia lahe piirkonnas. Jaapan sõltub imporditud energiast ja vajab mereteede etteaimatavust. India arvestab nafta, Lähis-Ida töötajate ja transpordikuludega. Lõuna-Korea sõltub stabiilsetest mereteedest oma tööstuse jaoks. Hiina peab tagama kauba ja hinna Euroopas. Igasugune kütuse kõikumine mõjutab lennundust, kaubavedu ja inflatsiooni. Trump ei pea ühelegi neist riikidest sümpaatne olema, et jõuda järeldusele, Iraan ei saa muuta ülemaailmset mereteed püsivaks poliitiliseks valuutaks. Seetõttu kaalub 112 toetaja arv rohkem kui üksik ähvardus. Blokaadi jõud seisnebki selles. Donald Trump lükkas kriisi sellisele tasandile, kus Iraan ei seisa silmitsi ainult Ameerika Ühendriikidega. Iraan seisab silmitsi rahvusvahelise survega, mis kasvab, avaldub numbrites ja muudab Hormuzi väina Iraani isoleerituse etalon näiteks. Mina olen Milson Alves, rahvusvaheliste suhete asjatundja ja minu eesmärk on hoida sind iga päev tõega hästi kursis. Uudiste lingid leiad video kirjeldusest. Pane sellele videole like, telli kanal ja vaata lõpus kommentaare, et olla kogukonnaga veelgi paremini seotud. Milson Alves.